El 93% de las motocicletas en América Latina sufren percances mecánicos o estéticos durante el año. Esto sin incluir los mantenimientos preventivos. Con el programa Mecánica de Motos, aprende cómo repararla tú mismo para que ahorres dinero. Además, esta es una excelente oportunidad de negocio si quieres cobrar por un servicio con una alta demanda a nivel mundial. Adquiere este curso hoy, ahorrando el 50%. Toda la información la encuentras debajo de este video. Inscríbete ahora y comienza ya.